Nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong Bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga abusadong tricycle driver makusog na pigbabantayan kan Public Safety Office Legazpi. Mass testing kan gobyerno sa bagong bakuna sa ASF pinaburan ni Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Mella. Walk and Eucharist for Peace inorganisar kan Santo Cristo Mission Church sa Legazpi Boulevard sa Hulyo 27. Pag-amyendar sa Ipiralo asin paggamit nin renewable energy, suportado ni Albay 3rd District Kong Didi Cabredo. Sa lado nasyonal, Department of Agriculture siniguro ang kahandaan sa pagsimbag sa epekto kan bagyong Karina sa sektor kan agrikultura. PBBM, ginibosanaan sa iyang magkakanigong poder sa desisyon na total ban kan Pogo. Chok allowance kan mga paratukdo itatao sa Lunes, sabi ni Deputy Secretary Angara. CBCP nagpaluwas nin pangadji sa tahaw kan tensyon sa West Philippine Sea. Sa ibang nasyon, U.S. Secret Service Director Kimberly Yatel nagdimitir sa pwesto. Baretang Sports, 3-time Grand Slam champion Andy Murray magriretiro na pagkatapos kan 2024 Paris Olympics. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Maigpit na pigbabantayan kan Public Safety Office Legazpi ang mga abusadong tricycle driver na palabaw nin singil sa sendang mga pasahero. Sigun kay PSO Chief Roles Guerra, ikusinda nin sarong driver kan tricycle na nasampulan kung sain saro sa ang pasahero pinaraman sa nini. Asin de man sa parada, alagad 40 pesos man giraray an siningil. Pinaliwanag ni Sgera na ang taripa 12 pesos ang kod alagad. Kung magtaunin 20 pesos ang pasahero, pwede nang ipagpasalamat. Katakot kani na ampang ang driver sa pinalidad na 3,000 pesos sa pagsasabing kung arog kani ang estilo kan driver na daing patawad ang PSO dalan sa bayolasyon. May restante unagad ni Sgera sa gabos ng mga pampublikong lunadan, lalo na ang mga tricycle na dainay ni masundan, lalo na nagpapadagos pa ang Trisaa National Games digdi sa Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pigahalat na sa nangunyan, kan Albay Veterinary Office o AVO, an makukuha na magiging kapartner na kooperatiba na iyo an mamanihar kan feed mill plant na itinaoman sa probinsya bilang saro sa mga benepisyaryo kan Department of Agriculture. Ang nasabing feed mill, iyo an makakatabang nindakula sa mga swine farmers sa Albay na makagibonin sa diring pambahog sa saindang mga atama na urig. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Mella,
Dahilan kan padagos na pagmahal kan mga pambahog, dakulaan maitatabang kan nasabing ekipahe, tanganing masyerto an bastanteng pagkaon kan mga atama na urig na dai kaipuhan na gumastos nin dakulang kantidad. Ang nasabing feed meal ang makukuha sa Paraputo Malinaw kasabay an artificial insemination facility na ibinugtakman sa saro sa mga pasilidad kan gobyerno probinsyal kan Albay. Mientras tanto, pagkukonsiderar ni Albay Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia na dakulang bagay ang lakdang kan Food and Drug Administration asin Department of Agriculture kung gurano ka-efektibo ang bakuna na gagamiton para labanan ang African Swine Fever na haloy na panahon na nakakapiktar na sa mga origan asin swine farmers sa nasyon. Sinabi ni Melia na sa oras na maging matriumpo ang ginibong mass testing kan gobyerno sa bagong bakuna kontra sa ASF, mahali na ang kahaditan kan mga swine farmers para sa sendang mga ataman. Matatandaan ka na kaaging bulan tinamaan man ni ASF ang nagkaparang LGU sa Albay kung sa indakol na urig ang ipinerarom sa maywasan na pagbuno. Katakot kini in kaso magkaiguanin bakuna, mas magiging kampante na ang mga hog raisers na mag-atama nin mga urig siring sa pagpadakol asin pagbababa sa presyo kini sa mga saudan. Enot ng nadiskubre na efektibo ang nasabing bakuna sa Vietnam mantang sa Pilipinas paragos pa ining pig-aadalan. Librido na sa African Swine Fever o ASF-free ang bilog na probinsya kan Albay. Ini matapos ipaluwas ang ASF-free declaration epektibo kasuhapon sa Banwaan kan Tiwi na pirmado ni Mayor Jaime Villanueva asin Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kung sain hali sa pagiging red o infected zone, balik na ini sa pink o buffer zone. Matatandaan na bulan kan Abril kan mairehistro ang kaso kan ASF sa nasabing banwaan kung sain 83 na mga hog raisers ang naapektaran kan 321 na mga atamang urig na nakasabay sa ginibong maskaling hali sa banwaan o barangay kan Horoan, Bariis asin Lourdes. Enot nang nagkaigwanin kaso kan ASF ngunya na taon sa banwaan kan Kamalig, siring man kan syudad kan Ligaw na tulos man na nakabalik sa pink zone. Base sa Administrative Order number 22 Series of 2020 hali sa Office of the President as in Department of Agriculture, Administrative Circular number 12 Series of 2019, matapos na maibalik sa pink zone ang mga lugar na naapektaran kan ASF, pigtutugutan na ang mga ini na bumalik sa full restocking capacity. Dahil digdi, pwede nang makapag-ataman giraray nin mga urig ang mga naapektaran kan barangay. Pwede naman makapagluwas nin supply nin urig sa mga kataning na banwaan na enot ng hinigpitan kan nakaliis na mga bulan. Iba pang detalles kan barata sa lado lokal bilang kasimbagan sa natatapos pa ng State of the Nation Address o SONA ni Presidente Bongbong Marcos kung saan tinukar ang mga presenteng issues sa power supply kanasyon. Ibig anunsyo ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo ang sayang dedikasyon na isulong ang mga importanteng reforma sa Electric Power Industry Reform Act o EPERA Law. Nakasentro si Kong Didi sa duwang kritikal na aspeto asin ini iyo ang protection kan konsumidor asin renewable energy integration. Sigun kay Kong Cabredo, ang pagkakaigwanin estable asin malalaon man na supply ng kuryente importante para sa pagrambong kan ekonomiya asin kaginawan kan mga namamanwaan. Alagad mantang pigpapakaray ang mga isyong ini, importante man ang maproteran ang interes kan mga konsumidores asin isabay ang renewable energy sources sa satuyang power grid. Katakot kini, ipigrekomendar ni Kong Cabredo ang pagpamidbid sa sarong komprehensibong Consumer Bill of Rights na pigdesisyon para proteran ang intereses kan mga konsumidores nin kuryente.
Ang legislasyon na ini magsisiguro kan patas na pagpresyo, silag, asin makaskas na resolution kan mga reklamo. Idinungan pa kang kongresista na ipigbubusol niya ang pagmukna ni sarong Independent Consumer Advocacy Office na matutog sa pagkapot nin mga reklamo, pagkondukta nin mga investigasyon asin pagrepresentar kan interes kan mga konsumidores sa mga regulatory decision. Tanganing mamantinir ang transparency as in accountability, pigrekomendar ni Congressman Cabredo ang regular na financial as in operational audits kan mga electricity provider. Ang mga report na gigibuhon na accessible sa publiko para masiguro na well-informed ang mga konsumidores bilang pagmidbil sa importanteng papel kan renewable energy sa pagkamit kan energy security as in environmental sustainability. Ipigsusulong ni Cabredo ang mga insentibo para ibusol man ang paggamit ng mga renewable energy sources, kibanan digdi ang tax credit, rebates as in grants para sa parehong darakula o saradit na renewable energy project. Suportado man ang mga polisiya arog kan net metering as in feed-in tariff na nagtataon in dalan sa mga konsumidores na nagpaproducer kansiyendang sariling renewable energy na may pabakal ang sobrang kuryente pabalik sa grid. Pigtatawan man yan doon ang pangangaipon and investment sa grid modernization project para mapakusog ang kakayahan kan grid na isabay ang renewable energy sources asin mapakaray ang reliability kani. Kaibanan sa mga draft amendments ni Kong Didi sa PRLO, iyo ang pagtaon ng prioridad kan renewable energy project, pagtalaan ng malinaw asin kayang-kayang renewable energy target, asin pagpadakol o pagpadakula sa private-public partnership para sa pag-develop ng renewable energy infrastructure. Ang mga amyendang ini mapapakusog kan regulatory oversight sa mga electricity provider na sisiguron na nagsusunod sinda sa pinakusog na consumer protection standards. Nagtutubod man si Congressman Cabredo na ang mga reformang ini bako siya nang masimbag sa satuyang presenting issue sa power supply kundi mabukas man dalan para mas maging sustainable asin consumer friendly and energy sector. Naglalaom si Kong Cabredo na papakinabangan kan sa iyang mga pagriba sa o pagkikipagtabangan kan sa iyang mga pagriba sa Kongreso para marealisar ang mga kinakaipuan sa napagbabagong ini. Nagpaluwas nin mga bagong numero ang Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO para apudan kan mga konsumidores na mapaabot nin reklamo manungod sa serbisyo sa kuryente sa indang lugar dahil sa halangkaw na volume nin mga text asin apod na naresibininda o roal daw. Sa abiso na ipinaluwas kan kooperatiba, ang gabos na mga concerns manungod sa kuryente sa probinsya kan Albay ang pwedeng ipaabot sa mga numerong 0908-6773-393 para sa Smart, asin 0915-9953-455 sa Globe. Pwede man ini ipadara sa paagi kan email sa aleco.cares@gmail.com. Asin ibugtak ang mga detalles arog kan account name, account asin contact number, kaibahan ang kumpletong address, landmark asin ang reklamo o concern. Naghagad man in dispensa ang kooperatiba sa inkumbinensya alagad sinigurong gigibuhanin magkakanigong aksyon ang mga ipapaabot na reklamo kan sa indang miyembros konsumidores. Bilog ang suporta kan gobyerno lokal kan Tabaco City sa mga eskwelahan sa pagkondukta kan balik o kaya Brigada Eskwela 2024. Inang pahayag ni Alcalde Crasal Lagman Luistro kan Tabaco City kung saan sayang sinabi na nakahanda ang mga classroom na pig-irahay asin ang mga bagong ipagibong konsideradong state of the art dalan saan mga ini typhoon resilient naka-elevate kung kaya salbado sa baha, nagagamit ng solar asin rainwater catchment asin may comfort room kung kaya pwede man nagamiton bilang evacuation center. Sinabi ni Luistro na nagpapadagos manggiraray ang sendang
proyektong pagtaonin mga school supply sa mga estudyante sa mga eskwela's publikas asin pigigibo nindang insentibo sa mga magurang ang mga gamit sa eskwela arog kan papel, notebook, ballpen, lapis, bond paper, bag, asin iba pa para magpartisipar sa brigada eskwela. Nagtauman ang Tabaco LGU nin 10,000 pesos na kantidad na pintora sa kada eskwelahan, mantang nagbilog masindan in ordinansa ng gabos ng mga empleyado kan LGU sa syudad taon-taon na magpartisipar sa brigada eskwela bilang pagtabang asin pagsuporta sa pagbukas kan klase sa masunod na simana. Nag-organisar ang Santo Cristo Mission Church kan Barangay Dapdap, Legazpi City sa irarom kan spiritual leadership ni Reverend Father Jonathan Calleja nin Rosary Walk and Eucharist for Peace sa Legazpi Boulevard sa maabot na Sabado, Hulyo 27, 2024. Inibilang kasimbagan sa pangapoda ni Obispo Joel Bailon kan Legazpi Diocese sa paagi kan Diocesan Circular No. 18 Series of 2024 na imbitar sa gabos na clergy, religious as in lay faithful na magpartisipar sa prayer for peace kan nasyon. Base sa ipinaluwas na schedule sa aktibidad kan Santo Cristo Mission Church, alas 4 nin hapon ang assembly sa Obelisk Puro, alas 4 Gs nin hapon ang Rosary Walk hale sa Obelisk Puro to Sawangan Park. Sa oras na alas 5:15 nin hapon, ang Eucharistic celebration sa Sawangan Park, Dapdap, Legazpi City. Katakod gaining, pig-inganyar ni Punong Barangay Glenn Barcelon ang mga partisipantes na magdara nin rosary, kandila, payong asin magsulog ni Year of Participation t-shirt o white t-shirt. Bukas ang aktibidad sa mga gustong magpartisipar ng mga individual, pamilya, grupo, organisasyon, offices, barangay asin BPCs. Iyan ang primero gabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Sabi na
Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang generika. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Ginihibusan na ni Presidente Bongbong Marcos ang sa iyang magkakanagong poder sa desisyon na dagos ng papundohon ang operasyon kan Pugo sa Nasyon. Ini ang tinawanin doon ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayokan House Ways and Means Committee sa pagsasabi ng phase out na ni iyo ang pinakamaray na pigigibo sa panahon kan pamamayo ni Pagcor Chair Altenco. Asin ang mga tugon ni Marcos sa Pagcor iyo ang naariglar ng ngunyan kan administrasyon.
Sinabi ni Salceda na may epekto ang total ban sa pugo sa raw na digdi ang revenue o madadalen sa kan gobyerno asin maging sa bilog na internet gaming license na may kukonsiderar na sa raw mahiwas na kategorya kay banan ang online operation na may pinakadakulang domestic player kung saan 42 bilyones pesos ang revenue. Mantang ang offshore gaming nasa 14 bilyones pesos ang revenue. Dalan sa naging desisyon ni Marcos, sinabi ni Salceda na trabaho niya ngunyan na maghanap ng panabagong mga alternative sources para madagdagan ang income kan gobyerno. Idinugang pa kan kongresista na sa ngunyan dapat ngunang igilid ang pagsapribado kan na pagkor dahil sa sendang papel bilang regulator. Tiwala man si Salceda kay Tengko na magigibo kay ning maging systematic, orderly, asin maging fair ang transition. Inumaw ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang pag-ako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation Address o SONA na halangkaw ang presyo kan barakalon sa nasyon. Sinabi ni Lee na pabor siya sa sinabi ni PBBM na dapat ipagpadagos ang pagsuporta sa mga parauma para dumakol ang saindang ani asin magbaba ang presyo kan pagkaon sa nasyon. Sinabi kan kongresista na nag-uugma siya dahil ang sa iyang pangapuda na pakusugon ang local production ang naging opening kan presidente sa iyang ikatulong SONA. Patunay ini na nasasabutan kan presidente ang problema sa agrikultura asin pigdadangog ang agrangay kan mga namamanwaan. Enot kaini sa iyang SONA. Sinabi ni Marcos na daing kwenta ang datos na magayon ang ekonomiya kung daiman ini namamatean kan ordinaryong Pilipino. Suportado man ni Lee ang kamauwatan ni PBBM, nagibuho ng permanente ang mga kadiwa outlet na kamauwatan kan sa iyang propwestong Kadiwa Agri-Food Terminal Act o House Bill 3957. Kapag naipasar ining bilang lay o kapag naipasar ini bilang lay, mapupunduhan asin mapapahiwas ang mga kadiwa centers para si isay man ang maging presidente magpapadagos ini. Mas dakol na kadiwa, mas dakol na baratong pagkaon. Makakatabang man ang pag-amyendar sa rice tarification law para mapugulan ang nasabing pagtaas kan presyo nin bagas. Nakahanda ang Department of Agriculture na umaksyon sa posibleng maging epekto kan bagyong Karina sa sektor kan agrikultura. Kasabay kan padagos na pagrapado kan nasabing bagyo sa dakulang parte kan Luzon. Base sa report kan DA, DRRM Operation Center, nakapaghanda na ini nin mga iba-ibang mga ayuda na nakahandang i-distribute sa mga paraoma sa bilog na nasyon na pwedeng maapektaran kan bagyo. Kumpesto nin 72,174 sako nin banhi nin paroy, 39,546 na sako nin banhi nin mais, asin 59,600 na pakete nin mga high value commercial crop. Nakahanda man ang 1,966 na kilo nin mga iba-ibang pisog nin mga gugulayon na didistribuir sa mga paraoma. Sigun sa DA, nakahanda man ang Survival and Recovery o SURE Loan Program kini para sa mga paraoma sa erarom kan Agricultural Credit Policy Council. Sa erarom kini, pwedeng makakuha ang mga paraoma nin utang sagkod sa 25,000 pesos na pwedeng bayadan sa laog nin 3 taon na dainin anuman na interest. Apera kini, nakahanda man ang Quick Response Fund kung saan para sa posibleng gigibon na rehabilitation effort sa mga maapektaran na lugar. Regular man ang koordinasyon kan DA sa Philippine Crop Insurance Corporation para sa pagpapasiguro sa mga pananom kan mga paraoma bago pa man ang pagtagama o pagtama kan bagyo. Siniguro man ka na DA na nakamonitor ini sa anuman na posibleng darahon kan maraot na kamugtakan kan panahon sa mga tanuman.
Kinumpirmar ni Education Secretary Sani Angara na itatao na sa Lunes ang chalk allowance kan mga paratukdo sa public schools. Sigun kay Angara, 5,000 pesos ang chalk allowance na mariresibi kan lambang paratukdo asin ini tax-free sa kainot-inoteng pagkakataon ngunya na taon. Magagamit man sigun kay Angara ang allowance para pambakal nin kagamitan kan mga paratukdo sa pagtukdo asin tanganing panuan ang iba pang pangangaipo sa indang classroom. Itatao ang chalk allowance sa mga paratukdo sarong simana bago ang pagbukas kan klase sa Hulyo 29. Enot ng siniguro ni Angara na poon sa masunod na taon, gigibuho ng 10,000 pesos ang chalk allowance kan public school teachers. Nagpaluwas din special na pangadyi para sa katrangkiluhan sa tao kan nagkukusog na tensyon sa West Philippine Sea ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines kana kaaging aldaw. Inaprobaran sa 128 CBCP Plenary Assembly ang pangadyi gigibon sagkod sa Enero 1, 2025 ang Orasio Imperata sarong pangadyi para sa sarong espesyal na intensyon matanginagad man nilenggayan dagupan Archbishop Socrates Villegas sa mga Katoliko na magpangadyi nin Rosario. Nagpirma nin kasunduan ang Commission on Elections o COMELEC asin ang Presidential Task Force on Media Security para masiguro ang kaligtasan asin diretsyo kan mga media men na ma-cover sa maabot na eleksyon. Sigun kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director Yusek Paul Gutierrez na parte ini kan kamauotan kan gobyerno na magkaigwan nin ligtas na media environment para sa gabos na journalists sa nasyon lalo na kada eleksyon. Ang nasabing Memorandum of Agreement sa pag-ultanan kan duwang ahensya, iyo ang primerong pagkakataon gikan sa sarong constitutional body asin kan Presidential Task Force on Media Security na makatutok man sa pagsiguro kan kaligtasan kan mga miyembro kan media. Bareta hali sa ibang nasyon, nagdimiter na sa pwesto si U.S. Secret Service Director Kimberly Shuttle. Kasunod din kan batikos na naresibikan sa iyang ahensya nalang sa pagpalyar na mapugulan ang assassination attempt kay dating U.S. President Donald Trump. Enot kini nagatindir siya sa ginibong oversight investigation kan U.S. Congress may kinaraman sa insidente. Inako niya ang kapalpakan na nangyaring pagbalong panggagadan kay Trump. Baretang Sports, inanunsyo ni 3-time Grand Slam champion Andy Murray na maritiro na siya pagkatapos kang 2024 Paris Olympics. Sa iyang social media account, nagpost ininin pasasalamat sa Great Britain dahil sa pagrepresentar niya ni nagkapirang beses sa Olympics. Dagdag pa kaini na pag natapos na ang Paris Olympics, dumana niya tatapuson ang sa iyang 19 taon na pagkawat. Magigirumduman na napirita na umatras siya sa Wimbledon singles dahil sa dai panararahay ang sa iyang spinal cyst procedure. Nag-intra siya sa doubles, kaibahan ang tugang na si Jamie Murray, alagad nagpareal siyang sa primerong round. Ang dating world number 1 ang nakapasa sa 77 taon na daing nagkampyon sa British men's single kan magkampyon ini sa Wimbledon kan taong 2013 asin naging matrayumpo sa All England Club kan 2016. Nag-uli man ininin duwang medalyang bulawan o gold medals para sa Great Britain na enot kan 2012 kan daogon si Roger Federer sa straight sets asin matapos ang 4 na taon nang ganaman ini laban kay Juan Marin del Potro. Ultimo si Detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Reyna Agaman po. Para po sa tuyang weather update kung yun na Merkules, ang bagyong Karina na sakap typhoon kategory pa man asin bahagi pa man yan ini yung nagkusog habang iniman paparanin duman sa may nasyon kang Taiwan. Alas 4 ngunyan nila aga, huring namata ng sentro kan bagyo sa distansyang 290 kilometers norte sirangan kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, may taglay na kusog na duro sininaharan sa sentro nag-aabot sa 155 km per hour asin pagbukso kan duro sa nag-aabot sa 190 km per hour. Nagiro ni sa direksyon na panorte sulnupan sa rekasma na 25 km per hour. Mayo naman nakabanderang tropical cyclone wind signal sa anuman na parte kan Kabikulan.
Alagad may nakabandera man na tropical cyclone wind signal duman sa Batanes kung sa inyani nakapararo man sa signal number 2. Signal number 1 man duman sa Babuyan Islands, northern portion kang mainland Cagayan at northern portion kang Ilocos Norte. Tigdi sa Kapikulan dahil man sa habagat na pinapakusog kang bagyo, ilalaw man pamanan mapanganuro ng kalangitan na kung saan may mga kalat-kalat pa man ng mga pag-uran at pagkikinat pagdagul. Moderato sakot sa makusog na doros na halis sa timog sulnupan na mamamatean na may moderato sakot sa maalon na kadagatan. Ang temperatura sa maghapon nilalauman 25 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:29 ngunyan ninaga, masunod pa dyan na alas 6:14 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samojo. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Miyerkules. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ramer Tanay sa lado teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa endong pag-antabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas ng kaini. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA.